de 20 ans qu'on est ici et on travaille essentiellement avec le bouche à oreille. Et je passe sur les chantiers, voir les gars, savoir si le chantier est bien prévu, si tout se passe bien, que le client soit satisfait. Et voilà, ça c'est la démarche et ça fait partie de notre démarche qualité également. Je préfère travailler en particulier que de travailler dans la musique. Et notre savoir-faire, l'apporter aux gens qui sont super ravis après. Notre fierté, c'est de partir et puis les gens sont heureux. Je suis contente du résultat parce que je vais finir mes jours, je pense, le plus possible ici, heureux. Ils ont fait le portail, la véranda, les volets et le pignon. On a des gens compétents qui sont en formation régulièrement. On a pas mal de gens d'ancienneté dans l'entreprise qui forment des jeunes. Et tout ça fait que le savoir-faire, il se transmet de génération en génération. On n'est pas là que pour vendre le produit, on est là aussi pour s'assurer que le client soit content de ce qu'on fait, quoi.